Davido's late mother na very solid woman. Woman wey e be say she dey very, very intelligent when she dey alive. Na her documentary na im dey trend up and down for media now. And a lot of people really dey praise her with the way wey e be say her matter take dey. Na woman wey e be say she be lover of God's work, she be person wey e be say she love everyone around her. Up till now, her students, all of them still dey talk good about her. Well, my people, according to the documentary wey e be say dem do of recent, na im just dey trend now. This woman really try o. She really build a very solid foundation before she kpai. Well, according to wetin dem write about her, make I just pick one, because the thing many. Things wey she do o, when she dey alive, e really many. And this kind of woman, if to say na abroad, dem suppose to just name one street after her name. Why? Because she really try, no be small. Davido's late mother has a building named after her at Adeleke University, and it's called the Doctor Veronica Adeleke Faculty of Business and Social Science. My people, una dey see? This woman really try o. The foundation wey she build down, na im her children still dey follow up till now. She really make sure say yes, she build solid foundation wey e be say when the children go wake up in the morning, for them to go down, they go come remember who their mama be. This woman, the years wey she spend when she dey alive, she no just waste am at all, at all. She really make good use of the years. Na im make her name still dey trend up till today. This music wey e be say Davido dey do now, na im mother na im start am. The mother love music so much to the extent she come get her own studio, get her own band wey e be say dem dey go show, dem go dey perform. Even when the woman kpai, na that her band, David's band, na im perform for them. So this kind of woman, as I first talk before, if to say na obodo oyibo, dem suppose to, you know, give one street to this woman. Why? Because she really try. Dem suppose to name one street after her. She really try, no be small. If you sit down, read the history of Davido mama, you go see am say, ah, no wonder the children dem dey bless 24/7. Why? Because the woman wey carry dem for womb, she no waste any of her time at all, at all. So many people really dey give her her flower since yesterday when e be say this matter take land for media. Well, my people, e dey very, very good make person dey build good foundation, solid foundation. Why? Because if your children dey grow, dem go dey benefit from that thing. Na im make Bible talk am say good name e better pass wetin dem dey call wealth. Well, you wey dey watch this video now, you go still drop your own comment on how you see this whole matter. And as you do that, may God bless you all. If you never dey follow me for this my page, abeg make you do am now. Click on the like and follow button, subscribe to my YouTube channel. Adios todos. Bye.